Je réponds à cette question que j'ai eue récemment. Pour être honnête, c'est une des questions les plus fréquentes en hiver des parents. Que faire contre la toux? Je sens que je vais pas trop vous aider, mais faisons une mise en point ensemble. La toux, c'est quoi? À quoi sert-elle? C'est une réaction physiologique du corps contre une agression, le plus souvent due à des virus. La toux permet de les évacuer et d'éviter que toutes ces petites bêtes restent dans le corps de votre enfant. Sympa, non? Parce que les fameux glaires, s'ils restent bloqués dans les poumons, c'est pas bon du tout. Le risque est que cela se transforme en une pneumopathie, c'est-à-dire à une infection pulmonaire. En pédiatrie, on s'occupe beaucoup d'enfants qui n'ont plus la possibilité d'avoir une toux efficace, souvent dans le cadre de maladies neurologiques. Et quand ces enfants tombent malades, c'est souvent compliqué, car en quelques heures, ils s'encombrent, ils peuvent très vite s'aggraver. Bref, tout cela pour vous dire que la toux, c'est bien et c'est important. Mais la toux, c'est embêtant et je le sais très bien. C'est jamais très agréable de tousser. Mais que faire? Alors là, vous pouvez soit sortir des tomates pourries à me balancer sur moi, ou vous pouvez quitter la vidéo tellement vous êtes exaspéré. Alors en gros, il faut respecter la toux car elle permet une guérison de votre enfant. Tous les sirops antitoussifs, sprays, baumes, essences ne sont pas recommandés. Le seul traitement qui a montré son efficacité dans les études en pédiatrie pour soulager l'irritation de la gorge est le miel. Mais le miel, comme vous le savez, et attention, c'est uniquement à partir de 1 an. Bon, voilà, courage à vous et force pour l'hiver. Je vous dis à bientôt pour de nouvelles vidéos. Ciao!